diwedd o'n na gyfle. A rolled on. Neu Wilson oedd o. Yn gwybod y dylef oedd i taro'r targed, mi dybiau. Wel, do'n i'n mynd disgwyl gweld Harry Wilson yn y safle yna. O'n i'n mynd ma'r rolled on oedd hefyd, Nicky, fod yn hollol onest. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Mepham. A Norrington Davies. A gwych gweld Kevin Asgellwyr yn gwneud yr hediad. Oherwydd mae hynna'n rôl bwysig. Dim jyst gadael Johnson a James ar ben ei hunan. Oedd ar y targed. Flecken yn ei gweld i'r holl ffordd. A mae cicio hwn wastad yn safonol yn dydi. Fe oedodd Metyn. A mae'r ergyd yn gwirodd i arno fo. Chwer y teg fe ddoth yn ôl. A Gakpo gafodd yr ergyd, ond rhyw hanner eiliad o oedi bron y costio'n ddryd. Davies i fod yn deg, yn hyderus fanna, yn ei gwylio i'r holl ffordd. Shouten. Yn fach glyfr! A'r ergyd yn y diwedd gan Cwp Miners. A fe weithiodd yr ymwelwyr honna yn hybrid. I gol gynta dros i wlad. Ac ar ôl be, llai na 5 munud ar y maes. Mae Davies wedi cael ei gyro. Conor Roberts. Fe oedd Danny Draed o Brian, hwn i gael cyfle arall. I roi hon i mewn a golwyr yn aros. Rhys Norrington Davies gafodd ei addysg yn Heredigion wedi sgorio ei gol gyntaf dros i wlad. A dau o chwaraewyr gorau Cymru heno yn cydweithio i gael y gol yna. Te, yna waith am ddiffyn i wneud nawr. Byr Gwan, a mae'r peniad i gefn yr hoed yn torri calonnau Cymru ac mae Weghorst sydd wedi methu sgorio bron iawn gydol y tymor i Burnley wedi sicrhau y fuddugoliaeth a mae'r wynebau yn deud y cyfan allan o ddim credu ond oedd honna llawer i hawdd. Wel, am Sion, am Sion.